Helo a chroeso i'r gyfres podlediadau am blant. Ym mhob un o'r podlediadau hyn, fe fyddwn yn trin ac yn trafod pynciau sy'n effeithio ar blant a phobl ifanc yng Nghymru heddiw, yn ogystal â chael clywed eu barn nhw ar y materion sydd yn effeithio arnynt. Yn y bodlediad yma, byddem yn trafod elfen sylfaenol o blentyndod, sef chwarae. Byddem yn ceisio deall beth yw chwarae a pham ei fod mor bwysig ym mywydau plant a phobl ifanc. Byddem yn ystyried y buddion i blant ac oedolion o barhau i chwarae trwy gydol ein bywyd. Dr Nia Young ydw i, darlithydd mewn astudiaethau plentyndod ac ieuenctid ym Mhrifysgol Bangor. Fy hoff gêm ar hyn o bryd yw Dungeons and Dragons. A gad i ni cyfarfod y rhai sydd am rhannu eu profiad a'i harbenigedd ar y pwnc yma. Helo, Marciad Williams ydw i, a dwi'n arddissydd ar y cwrs astudiaethau plentyndod ac ieuenctid ym Mhrifysgol Bangor, a rwy hefyd yn ymchwilydd yn benodol yn canolbwyntio ar rhianta. Helo, Nia Gwawr Piers dwi'n seicolygydd addysgol efo gwasanaeth Gwynedd a Môn. Dwi'n gweithio efo plant a phobl ifanc o oed dyflwydd fyny i 19, a dwi hefo maes diddordeb yn yr maes chwarae a wedi gwneud dipyn o hyfforddiant yn y maes lle. Hugh Evans yn gweithio efo'r Adran Addysg yn Conwy, yn gweithio efo gwaith llythreniaeth corfforol ac yn gweithio o nifer o brosiectau sy'n cyd-fynd efo iechyd a lles disgyblion yn ysgolion, cyn ysgol, ysgolion cynradd ac yr ysgolion uwchradd draw yng Nghymru. Felly mae'n siŵr un o'r pethau cyntaf dyn ni'n meddwl amdan pan dyn ni'n ystyried plentyndod ydy chwarae. Ond o ran y maes academaidd neu yr ystyr technegol, beth ydy chwarae? Dwi'n meddwl mae chwarae yn rhyw fath o egwyl, mae just cael hwyl bod y hun, mae'n just yn amser hapus, dwi'n meddwl. Mae chwarae'n dod o sgofion o ysgol fach yn fi, efo ffrindiau hen fi. Yn cael lot o hwyl adeg yna. Yn rhyw cae mawr lle ni gyd yn chwarae. Gyda'n really cool. Chwarae yw rhyw fath o gweithgaredd ffisegol neu hamddenol sydd heb pwrpas penodol neu bwysig. Mae chwarae'n gallu newid pan wyt ti'n tyfu. Herwydd pan wyt ti'n plentyn ifanc iawn, fydd o'n gallu bod yn coch o bod yn dim tân neu rhywbeth fel yna. Ond pan wyt ti'n mynd yn blwyddyn 9 er enghraifft, fes ti ddim yn coch o bod yn dim tân amser eto. Mae chwarae'n dod yn naturiol iddyn ni. Pryd ydyn ni'n plentyn bach, fatha oeddech chi'n dweud, chwarae gyda dol neu coch o bod yn dim tân. Mae'n ein dychymyg ni sydd yn neud ni fatha datblygu fel person. Swn i'n gallu chwarae ar ben fy hun, swn i'n gallu chwarae gyda dol, neu swn i'n gallu chwarae fatha cardiau gyda fy hun. Ond hefyd mae cael chwarae pryd ydych chi'n ifanc gyda pobl eraill, mae'n uno chi fel plant, felly ydych chi ddim yn chwarae gyda oedolion. Oherwydd, da ni trwy'r amser pryd da ni'n plant, da ni wedi gludo at nhw, nhw di ein moral compass fel tai, ac da ni'n copio be maen nhw'n wneud. Ond pryd mae'r plant eraill, da ni gallu dysgu o be maen nhw'n wneud, ac i'r blynyddoedd mynd, da ni'n tyfu i datblygu sut da ni'n chwarae. Di chwarae ddim trwy'r amser angen meddwl bod ti allan chwarae pêl-droed, neu bod ti mewn a chwarae chess neu beth fel yna. Mae gallu just bod siarad fel dyn ni'n neud rwan. Mae hwnna gallu bod rhyw elfen ohono fo. Dwi'n mynd i cheatio chydig bach am yma, achos dwi wedi gwneud hyfforddiant arno fel reit ddiweddar, so nes i ddod o hyd i ddyfyniad, ond mae o'n rhywbeth sy'n eitha anodd ffeindio diffiniad lle mae pob yn gytuno arno fo lle. Ond yr un dwi wedi ffeindio sy'n landio orau fi, beth bynnag, ydy gweithgaredd hamdden corfforol neu feddyliol sy'n cael ei gyflawni ar gyfer plesar, mwynhad neu digrifwch. Dwi'n meddwl bod hwnna'n un bach da, achos mae o'n cwmpasu bob dim da ni'n meddwl am pan da ni'n meddwl am chwarae lle, a mae o'n reit eang a
reit rhydd i bobl ddehongli fo fel maen nhw isio. Ie, dwi'n licio'r dyfyniad yna, Nia. Dwi'n cytuno o ran mae'n ffitio'n iawn i finna hefyd. Mae chwarae'n golygu gymaint o bethau gwahanol i bawb, dydy. Yn bersonol, yn chwarae fi ydy meddyliol o ran jigsaw neu rhywbeth fel yna lle, ond fel yn blant ifanc mae o'n dipyn fwy corfforol gyda lot, ond mae hyd yn oed pethau 'di symud ymlaen a mae gennych chi rhywbeth o'r enw chwarae digidol, so chwarae yn defnyddio technoleg hefyd. Wedyn dwi'n hoff o'r dyfyniad yna. Ie, swn i'n cytuno hefyd, mae'n rhywbeth, beth yw'r gair Saesneg da, emotif iawn dydy, da ni gyd efo ryw berthynas efo fo, ac os chi'n gofyn i rywun dim ots be 'di oed nhw, maen nhw wastad yn symyfyrio dydyn ar ryw plentyndod ac yn meddwl amdan y chwarae dyn nhw'n wneud yn blant efo ryw wen ar eu gwyneba ac yn meddwl am y dyddiau da chi'n ffordd efo'r profiadau na dyn nhw'n gael. Mae'n rhywbeth cynhenid dydy, mae'n rhywbeth mwyaf naturiol, mae'n anallweddol o'n datblygiad ni pan mae'n dŵad yn gorfforol, seicolegol, gymdeithasol. A da ni weld o mewn byd natur dydan, da ni weld o'n un o'r ystwyr wyn yn prancio yn y caea neu ar aglen dogfen efo rhywun dda David Attenborough, da ni gweld y cybiau bach yma yn chwarae efo'i gilydd chi. A dwi'n meddwl so ryddid yn y modd oes, pan da ni gweld plant yn chwarae, mae 'na ryw ryddid mewn chwarae go iawn, maen nhw'n barod i wneud camgymeriadau, dyn nhw ddim ofn methu. A mae jyst yr gymaint o blesar i rywun dydy, heb fod 'na unrhyw reswm dros 'i wneud o, maen nhw jyst yr pleser pur 'na o wneud beth bynnag ydy'r weithgaredd 'na da ni weld fel chwarae chi. Ti'n sôn yn fan amdan syniad ohono fe'n bwysig, ac dwi'n meddwl mae'n gymdeithas ni yn ei weld o fatha rhan, fatha elfen pwysig iawn i blant. Mae yna hawl ganddyn nhw i fod yn chwarae fel plant. Nes ti cysylltu fo efo datblygiad, felly efo dyna pam fod chwarae mor bwysig i blant? Ie, so fyswn i'n dadla fod o'n un o'r sylfaeni fwyaf pwysig i ddatblygiad plant rili. Ch'bo' ma' nhw'n datblygu sgiliau gwybyddol, sgiliau emosiynol, sgiliau cymdeithasol, bob math o betha wrth gael cyfleoedd i chwarae 'lly. Ch'bo' hynod lawr at pan ma' nhw'n fabanod, newch chi weld nhw'n taflu bwyd ar y llawr, a ma' hynna'n 'u ffordd nhw o brofi petha am y byd a darganfod petha am y byd a ia dwi'n me'wl jyst gair da ni 'di roid arno fo 'di chwarae bron, dach ch'bo' mae o'n rhywbeth fysa nhw'n wneud fatha Huw dd'eu' yn naturiol, mae o'n rhywbeth fysa'n digwydd beth bynnag, jyst bo' ni yn rhoid rhyw fath o ffinia' o'i gwmpas o, ag dach ch'bod chi'n gweld o mewn addysg, ma'r cyfnod sylfaen a ballu 'di cael 'i liwio mwyn defnyddio chwara' a bod nhw'n cael y cyfleoedd fwy rhydd 'ma. Felly yndw dwi'n meddwl bod o'n bwysig ofnadwy i ddatblygiad plant a phobl ifanc a pawb. Ie, mae o'n un o'r prif betha da ni yn siarad efo rhieni amdano fo pan da ni'n gweithio gyda'r rhieni o ran helpu nhw i ddeall pa mor bwysig ydy hyd yn o'd 10 munud, hanner awr bach o chwarae efo'i plentyn bob dydd mwyn meithrin y berthynas 'na gyda'i gilydd, ond hefyd efo datblygiad plant o ran datblygu sgilia gwybyddol, ieithyddol, cymdeithasol fel oeddach chi'n deud Nia wedyn, mae o yr prif un da ni yn siarad efo'r rhieni 'na. Yn enwedig yr rhieni sydd wyrach ddim yn cael amsar neu ddim yn sylweddoli bod o mor bwysig i gael yr amsar yna gyda'i plentyn, sydd yn medru arwain at enghraifft problemau ymddygiad yn un enghraifft lly, wedyn mae o mor angenrheidiol. A so ti'n dweud gair yn fanna sydd rhywbeth dwi weld yn air ofnadwy o bwysig, ydy'r amsar i chwarae de. Da ni'n gweld pwysa' ar rieni a mama ag yn y blaen i cadw'u plant yn brysur. Mae 'na gymaint o brofiadau ffantastig allan 'na i blant a bobl ifanc ar hyn o bryd, gwersi hyn, gwersi wbeth arall, clybia hyn, clybia llall. A ma' rywun gallu mynd trwy'r wythnos yn sydyn iawn, ac ma'r amsar 'na i jyst bod yn blentyn, i chwarae, i fod efo adra efo'ch tegana neu cael mynd allan i chwarae neu beth bynnag ydi o. Ia, ma' hwnna rwbath sydd yn fatar sydd mor bwysig yn cael 'i golchi'n amal iawn dydy. Ma' prysurdeb bywyd a ma' rywun yn anghofio faint o werthfawr ydy'r amsar 'na i
i blentyn, ond hefyd i oedolyn hefyd, jyst i cael jyst chwarae de, a bod 'na ddim pwrpas penodol iddo fo, ella bod nhw jyst yn mynd drw beth bynnag ydi o, ella am bod 'na elfen o efelychu yn rhan o'r chwarae yna, neu elfen o wella meistrioli na de, yr elfen o hyd yn oed rhywbeth fatha dringo coedan i chwarae, rywun yn sôn am chwarae offeryn cerdd, jyst yr petha 'na o jyst chwarae mwyn y plesar o chwarae, yn hytrach na bod o'n wers penodol. Y sgwrs 'dan ni'n cael yn gwaith ar hyn o bryd ydy, faint o blant sy'n cael amser mewn pwchnofio jyst i chwarae, yn hytrach na mynd i pwchnofio cael gwers math o beth 'lly de. A faint o bwysig ydy jyst cael y gofod 'na ac yr amser 'na i arbrofi ac i chwarae 'lly de. A dwi'n meddwl, ti 'di deud pwynt pwysig yn fanna, yn ogystal â'r amser 'lly, dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod rhieni a staff ysgolion a pawb sydd yn cefnogi plant a pobl ifanc efo'r hyder 'na rili i goelio yn y broses bron bod chwarae yn gwneud gymaint mwy na jyst mwynhad. Dwi'n meddwl yn amal ma' cymdeithas 'di achosi i ni gyd feddwl mwyn iddyn nhw datblygu, mwyn iddyn nhw ffynnu, mwyn iddyn nhw dysgu, ma' rhaid strwythuro fo 'lly, ia, ma' rhaid rhoi gwersi, fel o'ch chdi'n deud, ma' rhaid rhoi gwersi nofio, ma' rhaid rhoi tasga penodol iddyn nhw wneud yn yr ardaloedd yn y dosbarth, achos dim ond fel ma' nhw'n mynd i ddysgu. Ma' rhaid rhoi ffinia' o gwmpas os 'dyn nhw'n mynd allan i'r ardd, ma' angan gneud gweithgaredda' penodol hefo nhw 'lly fel bo' nhw'n dysgu. A ma' 'na lot o bwysa' ar rieni a staff ysgolion, ond dwi me'wl yr hyder 'na fyswn i'n deud sydd yn bwysig i bobl ga'l mwyn jyst gwybod bod actually chwarae'n rhydd yn gallu bod r'un mor werthfawr os nad fwy gwerthfawr i ddatblygiad plentyn na yr petha' fwy strwythuredig 'ma. Fatha Huw yn deud os 'dyn nhw'n mynd i ddringo coedan, wel ma' nhw'n gor'o' dysgu reit, ma' nhw'n gor'o' asesu risg, ma' nhw'n gorfod datrys problam ella, ma' nhw'n gorfod edrych pa mor dal ydi o, pa mor llwyth o betha, sgilia' corfforol, a ma' nhw'n gor'o' gneud y petha' yna i gyd yn annibynnol sydd os rhywbeth yn fwy gwerthfawr 'lly. So ia, dwi me'wl dyna lle ma'r pwysigrwydd yn cael ei golli chydig bach ydy pan 'di pobl ddim yn sylweddoli pa mor werthfawr ydy'r cyfleoedd rhydd 'na ella. A falle cyfleoedd i chwarae ar 'u ben 'u hunen neu jyst efo plant arall, achos dwi'n deall bod plant yn cyrraedd oed lle ma' nhw isio bod yn y byd dychmygol ma' nhw'n 'i greu, ond 'dyn nhw ddim o reidrwydd isio rhannu hynny efo rhiant. So mae fod efo amser i medru chwarae a bod yn y byd yna, creu be ma' nhw isio 'i greu yn hollol rhydd yn bwysig iddyn nhw i gyd hefyd. Be mae'r ymchwil yn ddeutha ni ydy bod yr faint o chwarae rhydd mae plant yn gwneud dyddiau yma wedi gostwng yn ofnadwy i gymharu â sawl degawd yn ôl. Dach chi'n meddwl nôl i'r... Dwi'n cofio siarad efo mam a dat am be oedden nhw'n wneud pan oedden nhw'n ifanc yn yr 60au neu 70au neu be bynnag, ac oedden nhw'n cael mynd yn bell o adra, cerdded milltiroedd i lawr y lôn, lle, a dim problem yn hynny o gwbl. Ond dyddiau yma, fel edodd Huw, a dwi'n meddwl ydyn ni hefyd o ran y pwysa sy'n yna ar rieni, mae gennych chi'r pwysa o ran diogelwch, mae 'na gymaint mwy o geir ar y lonydd, mae 'na gymaint o betha ofnadwy ar y teledu, cyfryngau cymdeithasol, a mae'r pwysa mawr 'ma. A wedyn dydy plant wrach ddim yn cael yr un cyfleoedd ag alla oedden nhw yn yr 50au, 60au. A hefyd does am gymaint o leoedd saff iddyn nhw fynd iddyn nhw dyddiau yma. Dach chi'n meddwl am ardaloedd gwyrdd mewn, neu enwedig mewn dinasoedd a ballu. Dyn nhw ddim yn bodoli gymaint ddim mwy. Wedyn mae'r cyfraddau 'na o chwarae rhydd wedi gostwng gymaint dros yr degawda dwytha. A ma' 'na bwyntiau, ti 'di codi lot o bwyntiau pwysig yn fan'na 'lly. A na i jyst trio cofio chdi bach o bwyntiau. Un gynta o ran be sydd 'di newid yn y genhedlaeth yna de. Dwi'n teimlo, ges i neni yn yr 80au, dwi'n teimlo bod fi 'di cael profiad dysgu a chwarae tebyg iawn i lla'n rhieni, ond bod y genhedlaeth wedyn a bod yr profiad nhw 'di bod yn wahanol tu hwnt 'lly. Ac o'n i'n gwrando rywbeth bach yn ôl, a dwi'm yn cofio, a dwi'n cicio'n hyn, a bod nath
gwrando ar y podlediad yma dorri'n nghalon i chdi bach am bod o'na ymchwilydd yn siarad am ddarn o ymchwil oedd wedi wneud. Dwi'n meddwl yn y 70au oedd o, a 'di dilyn criw o blant am y gwylia'r ha', a 'di mapio allan yn y dre 'ma lle oedd y plant yn mynd i chwara'. Oedden nhw'n mynd i'r goedwig, oedden nhw'n mynd i'r parc, oedden nhw'n mynd i lawr at yr afon, a 'di neud map ac oedd o'n dangos bob man ac oedd y plant yn nabod 'u cynefin. Oedden nhw'n mynd i lefydd gwahanol yn ystod gwyliau ac yn mwynhau ag yn chwara'. Dath o'n nôl i'r dre neu'r pentre 'na wedyn mewn cenhedlaeth a siarad efo'r plant yna so bellach yn rieni, ac oedden nhw'n mynd i neud yr un peth am yr ha'. Nath o drio neud yr ymchwil am tua wsos, nath o'r gorau iddi, am bod oedd y plant ddim yn mynd allan. Doedden nhw ddim allan yna. Oedd o'n mynd i weld os o rywun yn chwarae wrth yr afon, doedd 'na neb yna. Oedd o'n mynd i'r llefydd gwahanol 'ma o gwmpas lle oedd i'w rhieni nhw 'di bod, a doedd y plant ddim yna. Ac nath o neud siarad efo'r rhieni a gofyn pam ac yn y blaen. Ac yr peryg 'na oedd o oedden nhw'n ymwybodol ella ch'dig bach mwy fatha cymdeithas 'wan o'r peryglon 'na sydd allan yna oherwydd y cyfryngau cymdeithasol ac yn y blaen. Da ni 'di clywad y straeon 'ma sydd yn torri calon rywun i'w glwad, a da ni yn gwarchod 'yn plant yn naturiol dydan, da ni isio cadw nhw'n saff. Ond mae hynna wedi bod ar adegau lle ar draul yr chwara' ag yr cyfleoedd 'na iddyn nhw fynd allan ac dod i nabod 'u cynefin a chwara' yn rhydd efo'u cyfoedion 'lly de. Mae technoleg dwi'n meddwl yn aml yn cael y fai am lleihad mewn chwarae plant, yn enwedig y ffaith bod plant ddim yn mynd allan cymaint. Ond Margiad, nes ti sôn amdan chwarae digidol, felly beth ydy effaith technoleg ar chwarae plant? So 'swn i'n deud bod wedi cael rhywfaint o effaith, do, ond fedra ni ddim rhoid y bai i gyd ar dechnoleg. Dydy technoleg ddim i gyd yn negyddol. Mae 'na lot o bethau mor gadarnhaol da ni medru wneud efo technoleg, a mae plant yn medru wneud efo. Ma' y chwarae digidol 'ma yn rhywbeth sy'n bodoli. Ond mae o wedi cael effaith de, fel o'ch chi'n deud, dydy plant ddim yn mynd allan gymaint ddim mwy nag oddan nhw, ond dwi ddim yn meddwl bod o i gyd oherwydd technoleg. Ia, dwi'n meddwl 'swn i'n fel Margiad rili yn dadla' bod 'na lot o ffactorau i hyn lle. Dwi'n meddwl ma' cymdeithas a ysgolion rili wedi cael 'u lliwio i ddylanwadu faint ma' plant yn chwara' fel ma' nhw'n mynd yn hŷn. Dach ch'bo' ma' 'na fwy o brofion, mwy o bwysa' ar ysgolion fel ma' nhw'n mynd yn hŷn, ac felly ma'r cyfleoedd 'na i chwara'n rhydd yn cael 'u colli chydig bach achos bo' 'na betha' dach ch'bo' fwy pressing os liciwch chi sy angen cael 'u gneud lly. Ac felly ella bod y plant wedyn yn is-ymwybod lly, yn meddwl, wel dwi ddim yn fod i chwara' fel 'a ddim mwy lly, dwi'n hogi mawr rwan, dwi'n yr adran iau a dyma da ni'n neud rwan, da ni'n ista lawr a da ni'n sgwennu a hyn lle, a wedyn yn amlwg fel ma' nhw'n mynd i'r uwchradd ma' petha'n newid eto dydy, ma' nhw'n aeddfedu, ma' 'na betha' gwahanol yn bwysicach iddyn nhw, ma' cyfoedion yn dod yn lot pwysicach a be' ma' nhw'n neud ac cymharu hynna'n i'w gilydd lle. So dwi me'wl ma' 'na hynna, ond hefyd wedyn ma' gennych chi yn amlwg ma' dach ch'bo' pa mor soffistigedig ella ma'r gema' digidol 'ma 'di mynd yn ffactor hefyd lle mae o'n tynnu plant 'ma i fewn, mae o'n chwara' ar 'u sgilia talu sylw nhw ag ati mwyn bo' nhw'n cael be' ma' nhw'n galw'r instant gratification 'na lle, so ma' nhw'n dach ch'bo' ma' nhw'n cael yr feedback cadarnhaol 'na'n syth bin, dach ch'bo' 'dyn nhw'm yn gorfod aros am dim bron i ga'l o lle. Ag dach ch'bo' ma' 'na ochor positif iddo fo hefyd. Mae gennyn ni bobl ifanc 'dan ni'n gweithio 'fo sydd oherwydd dach ch'bo' anawstera cymdeithasol, rhyngweithio neu be' bynnag yn cael 'i'n anodd iawn chwara' yn y ffordd confensiynol lle ma' nhw'n ella bo' nhw'n cael anhawster mawr mewn gwneud petha' fatha chwara' dychmygol, neu ella bo' nhw jyst ddim yn 'i fwynhau o, a ma' chwara' gema' digidol fel 'ma'n gallu bod yn outlet cadarnhaol iawn iddyn nhw achos ma' nhw'n gorfod siarad efo pobl dros y we ag siarad efo rei o cyfoedion o'r ysgol dros y we ag ati lle. So mae o'n gallu bod yn bositif hefyd i rei plant a bobl ifanc, ond yn amlwg dach ch'bo' ma' 'na ochor negyddol iddo fo hefyd fatha bob dim lle.
Wrth gwrs, dyn ni wedi bod mewn sefyllfa reit anarferol yn ddiweddar yn do lle oedd ni gyd yn ein tai oherwydd y lockdown. Felly, ydy y cyfnod hynny wedi cael effaith ar chwarae plant? Fi'n ddifyr gweld beth, dwi'n yn gwybod sut yn union mae hwnna'n mynd i... Os di'r ateb gyda ni'n barod ydy o, ond da ni fo cyfnod lle mae o wedi cael i'w orfodi mewn ffordd ydy, so dwi'n ddifyr gweld sut fy hynna yn dod yn ei flaen dros yr misoedd a blynyddoedd nesaf. Un o'r ysgolion uwchradd da ni'n gweithio ar hyn o bryd yn nodi bod nhw yn cael her ailgychwyn gweithgareddau ac gyrsio ar ôl ysgol, am bod plant ddim eisiau aros ar dir yr ysgol, am bod nhw'n mynd adra i chwarae ar gyfer gemau cyfrifiadurol de, a bod nhw wedi mynd i mewn i'r patrwm a dyna be maen nhw'n wneud am 4:00 math o beth, dyna beth yw yr pwynt yna. Ond mae'n ddifyr hefyd ydy o ran yr ochr digidol yma, na mae chwarae yn elfen o efelychu yn fod oes, da ni gweld plant yn beth bynnag maen nhw'n wneud, maen nhw'n dynwarad oedolion ac yn y blaen, ond da ni ddim yn y byd digidol hefyd, o mae bywyd gwaith a da ni, oes elfen o hynna yn yr peth hefyd pan mae'n dŵad i gemau digidol na, y cyffwrdd na o efelychu a paratoi ar gyfer sgiliau digidol o'r dyfodol, a mae fel tad i blant ifanc, mae o rywbeth sydd yn achosi pryder mawr i fi, am bod dwi wedi trio cadw nhw chydig bach i ffwrdd o sgrins, ond dwi'n gwybod bod o'n sgil sydd yn rhan anatod o'r cwricwlwm newydd ac yn rywbeth tu hwnt o bwysig pan fydd yn dŵad i'r amser pan fydden nhw eisiau mynd i mewn i'r gweithlu yn y pen draw ac fydden nhw'n gynhenid yn eu technoleg yn ytrach na wedi cael i'w dysgu'r technoleg fatha oedd yng nghenedlaeth i mewn ffordd. So mae'n rhywbeth anodd i gael un pennau o gwmpas o, ond mae o'n anodd hefyd i rieni, ond i ysgolion hefyd i gael yr cydbwysedd na'n iawn. A be ydy'r oblygiadau cadarnhaol negyddol o'r holl fewnbwn digidol yma i blant, mae o rhywbeth nhw'n ni'n ddim dod i'w ddallt yn iawn am bach o amser eto na fydden. Ie, dwi'n meddwl, os da ni'n sbio nôl dros yr cyfnod clo a felly, yn amlwg mae'n mynd i fod yn wahanol i bawb yn dibynnu ar sefyllfaoedd yn y cartra felly dydy, ond just trwy feddwl lle o be o'n i'n glywed gan bobl, efallai y bysa sgiliau chwarae neu cyfleoedd chwarae plant llai babanod, dach ch'mo' plant bach ddim 'di cael ei effeithio gymaint â hynna. Efallai i rai fysa fo 'di bod yn beth da, achos bo' nhw 'di cael dach ch'mo' sylw un i un gen 'u rhieni am gyfnodau hir. Dach ch'mo' dwi'n gwybod o' 'na lot o bobl yn sôn ella bod 'u partneriaid nhw adra o gwaith pan fysa nhw ddim 'di bod fel arfer a bo' nhw 'di gallu creu y bond 'na hefo'u plant bach 'lly ag ati, ond ella ar gyfer y plant hŷn 'ma lle i chwarae nhw ydy mynd i'r parc i gyfarfod 'u ffrindia' neu mynd i chwarae pêl-droed neu dach ch'mo' mynd ar eu beics neu be' bynnag lle ella bod o 'di ca'l mwy o effaith arnyn nhw 'de gan bod y cyfleoedd yna ddim 'di bod yna lle. Ond ia fel ma' fel sy 'di ca'l ei ddeud yn barod lle da ni'm yn gwybod eto na dach ch'mo' dwi'm yn siŵr os nawn ni weld yr wir effaith am chydig o flynyddoedd eto lle. Ond yn amlwg ma' 'na rei effeithia' fatha plant a pobl ifanc ddim isio aros ar ôl ysgol ag isio mynd adre i chwarae i'w gema yn cael ei gweld yn barod lle a dwi me'wl na jyst trio cael y balans 'na 'dio o annog nhw i fod tu allan os 'dyn nhw isio, ond wedyn gada'l iddyn nhw wneud be' ma' nhw yn ca'l mwynhad allan o'no fo hefyd 'de, so mae o'n balans ofnadwy o anodd. Swn i'm yn dach ch'mo' dwi'm 'di ffeindio honna eto 'lly so. O'n i'n siarad efo athro mewn ysgol gynradd ddoe, ac o'dd o'n deud y plant o'dd o'n weld wedi cael yr effaith fwya negyddol efo'r cyfnod clo oedd plant blwyddyn tua 3 a 4 rwan, oherwydd bo' nhw wedi methu yr blwyddyn 1, blwyddyn 2 'na a ddim 'di ca'l datblygu'r sgilia cymdeithasol 'na efo plant erill gymaint ag ella fwy problema fwy emosiynol o gwmpas 'lly, so dwi cytuno 'dyn ni'm yn mynd i weld yr be' 'di'r be' 'di o'n Gymraeg dwch true extent o'r broblam am chydig o flynyddoedd 'lly, ond ma' 'na betha'n dechra ymddangos yn barod, ond
os ydy hynny i wneud efo'r diffyg chwara, ta ydy o i wneud efo'r diffyg strwythur mewn diwrnod, gan bod nhw ddim wedi bod yn mynd i'r ysgol, neu mae'n anodd dweud. Dwi'n meddwl yr unig peth sydd wedi taro fi ydy faint dwi wedi newid a faint dwi'n rili'n fydda hypothetically fydda chwara rwan. Dwi'n cofio pryd o'n i llai, roedden ni'n fatha trio fatha jyst eisiau mynd adra yn gyflymach fatha'r rhedeg allan o'r ysgol jyst i mynd adra i chwarae efo fy dols. Ond wan ma' mwy fatha dwi'n mynd adra wan, wrach na i chwarae gêm ar y cyfiadur neu rhywbeth fel yna. Dwi sylwi bod dwi wedi colli'r elfen o fatha jyst fatha eisiau chwarae. Fatha ers talwm, dwi'n cofio roedden ni'n fatha gofyn fy mam am fatha y doli newydd yma. Nes i weld mewn fideo, ond dwi'n jyst eisiau fatha wrach arian neu fatha dillad. Mae'n rhyfedd sut i fatha, da ni heb di sylwi bod da ni di newid. Da ni jyst di, ar ôl y cyfnod clo, da ni di cael yr amser i bod gyda'n hunain. A fatha sylweddoli, waw, fatha be ydw i actually yn hoffi wneud. Herwydd blwyddyn 5 a 6, o'n i'n hoffi rhedeg o gwmpas gyda ffrindiau mewn rhyw coedwig. Ond rwan, dwi di sylweddoli, fatha, ydw i'n hoffi hwnna? Dwi dal yn hoffi wneud o, ond mae yna pethau eraill o'n i heb di clod amdan. Dwi'n mwynhau rwan. Dwi'n meddwl mae rhai o'r plant yn blwyddyn 7, maen nhw dal yn chwarae, maen nhw dal yn gael hwyl o pethau, ac oherwydd oedd ni yn blwyddyn 9 di colli allan ar hwnna, ar hanner y blwyddyn 7 a bach o blwyddyn 8 hefyd. Dwi'n meddwl da ni di golli allan ar mynd allan i chwarae efo ffrindiau ni, mynd allan full stop oherwydd o'n i mewn lockdown. Dwi'n meddwl da ni just ddim di gael i gyd o'r credyd mae rhai o'r blynyddoedd eraill wedi. Jyst dod nôl un o'r pwyntiau gafodd i'n neud, fel ni oedd ti'n sôn amdan sut mae plant yn ysgol gynradd, maen nhw'n chwarae, wedyn maen nhw'n mynd yn chydig yn hŷn, a mae'r pwyslais yn symud oddi ar chwarae i fewn i y gwaith ysgol ar y ddysgu ag ati. Ond tybed, pan dyn ni'n meddwl, fel ni'n sôn, pan dyn ni'n meddwl amdan plentyndod, rhan anatod o plentyndod ydy chwarae, ond dyn ni hefyd yn gosod plentyndod fatha'r gwrthwyneb i fod yn oedolyn. Felly wrth ni symud i fod yn oedolyn, ydyn ni'n disgwyl i plant fod yn rhoi'r gorau i chwarae? Dwi yn meddwl fod cymdeithas yn y ffordd mae o'r hyn o bryd yn disgwyl i yn plant a bobl ifanc ni dyfu fyny mor sydyn. Dwi'n yn siŵr os dyn nhw'n cael cyfle i fod yn bobl ifanc am yn hir iawn. Swn i'n licio gweld cyfleoedd i bobl ifanc mewn ysgolion uwchradd gael chwarae hefyd. Dwi'n meddwl bod yna derfyn amser arno fo. Lle dwi'n meddwl bod ni fel oedolion yn gwneud pethau mwyn chwarae, jyst bod ni ddim yn galw fo'n chwarae. A dwi'n meddwl bod yna lot o cymdeithas yn trio roid y strwythur yna o gwmpas beth sydd yn addas i blentyn fod yn chwarae fo a beth sydd allan addas i berson ifanc fod yn chwarae fo ac ati lle. Dach chi'n chi'n gweld nhw ar bocsys tegana, mae yna oedran arnyn nhw neu weithiau nawn ni glywed yn y gwaith ni o mae o'n ysgol uwchradd wan, dylia fod ddim fod yn chwarae fo deinosoriaid ac ati. A jyst syniadau cymdeithas di hynna de, dydy hynna diolch yn fai ar unrhyw riant neu aelod o staff am wneud sylwadau fel lle. Mae o jyst yn yr syniad yma sydd ganddo ni fod angen i blant dyfu fyny a dyna di'r peth gorau iddyn nhw. Dwi'n meddwl bod yna le i gael cyfleoedd chwarae rhydd yn bob oedran lle. Be bynnag mae hwnna'n edrych fel. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig ofnadwy. A gobeithio, mae yna gwricwlwm newydd yn dod i fewn yng Nghymru lle, a gobeithio mae yna fwy o gyfleoedd i'r gwahaniaeth yna rhwng cynradd a uwchradd fod chydig bach fwy blurred os liciwch chi. So, fydd y cwricwlwm yn parhau rili bydd, so gobeithio newch chi weld mwy o chwarae'n digwydd yn yr uwchradd a fwy o pethau'n cael ei ddefnyddio
traws gwricwlaidd, traws oed, dach chi'n bob dim lle. A mae ddifyr a dywadu'r pwynt sydd ysdi ymlaen chi o ran yr blur na rhwng y cynradd ac uwchradd. Mae'n ddifyr gweld ar hyn o bryd cynlluniau trwy brifysgol gan y blaen lle mae yna arbenigedd cynradd yn cael ei bontio drosodd i'r uwchradd ac ysgolion uwchradd o recrwtio staff sydd efo cefndir yn y cynradd. A fydd ddifyr gweld y blas fyddan nhw'n gallu dod i mewn i'r cwricwlwm newydd mewn ysgolion uwchradd mewn ffordd. Lle bod fydd ddifyr gweld os nhw'n gallu dywad a dillad ysgeg sydd wedi gweithio yn y cynradd fwy i'r uwchradd chi de. So fydd ddifyr gweld, ond mae'r batrwm nad ydy mewn diwrnod uwchradd wedi i'w yn ein cefn penna ni dydy, lle mae yna wersi penodol, wedyn mae yna egwyl, wedyn mae yna fwy o wersi, mae yna amser cinio, mae yna wersi yn o blaen. Fydd ddifyr gweld sut mae strwythur diwrnod ysgol, enwedig yn yr uwchradd, yn dechrau esblygu wrth i'r cwricwlwm a wirioneddol cael i'w wreiddio ac yn dod yn fyw o fewn yr ysgolion lle mae wedi bod yn gyfnod rhyfedd ac amser rhyfedd iawn i ysgolion cael eu penna gwmpas y cwricwlwm newydd yma. Ond un beth dwi'n falch iawn ohono fo ddath i'r golwg yn ystod y 2 flynedd dwytha yma ydy parodrwydd ysgolion i fynd ar ôl dysgu yn yr awyr agored a dod â hwnnw mewn o ddysgu a rhoi cyfle i blant i ddysgu mewn ffordd chydig bach yn wahanol. A mae'n ddifyr gweld eto sut fydd y sector gynradd a sector uwchradd yn defnyddio'r dull yna, bod yna lot o waith ac adnoddau gwych yn cael ei greu gyn sefydliadau gwahanol, Cyfoeth Naturiol Cymru ac ati, lle maen nhw'n gallu gwneud dysgu allan o'r dosbarth i'r byd go iawn. Ac wrth fynd allan i'r byd go iawn, oes â gyfleoedd fwy i fod y chwareus yn ystod yr dysgu yna. A fydd ddifyr gweld sut mae hwnnw'n yn dod i'r golwg yn ystod yr cyfnod nesaf yma. Mae'n ddifyr yn tydi y termau dyn ni'n defnyddio wrth ddisgrifio yr ysgol a'r gwahaniaethau fatha'r newid o amser chwarae, amser egwyl. A'r termau dyn ni'n gosod mewn gwrthgyferbyniad i'w gilydd, fatha plentyn y gwrthwyneb i oedolyn. Ond dyn ni'n meddwl hefyd amdan chwarae di'r gwrthwyneb i gwaith. De? A mae gen plant yr hawl i chwarae, mae gen nhw'r hawl i beidio fod yn gweithio. Gweithaf hynny yn yr ysgol, gwaith dyn ni'n gosod iddyn nhw, ynde? Gwaith cartref, gwaith dosbarth. Felly mi ydyn ni yn gosod y byd addysg o fewn byd yr oedolyn yn y terminoleg dyn ni'n defnyddio. A mae chwarae ella wedi cael ei gwthio i'r ochrau yn hanesyddol. Felly mae'n obeithiol iawn fod y cwricwlwm newydd yn dechrau symud ar hynny ac yn cyflwyno mwy o bwyslais ar buddion chwarae i blant. Mae plant yn ffocysu fwy ar eu waith os maen nhw'n cael amser chwarae neu amser egwyl rhwng gwersi. Felly dwi'n meddwl mae yn angenrheidiol oherwydd heb yr amser egwyl yma dydy pobl ddim yn gallu ffocysu yn iawn ar gwaith os maen nhw'n gwaith ysgol neu gwaith cartra. Mae pawb angen bach o brec. Os maen nhw'n cael 5 munud i chwarae gêm neu 10 munud i darllen llyfr, just rhywbeth bach i helpu'r ffocws ddod yn ôl. Dwi'n meddwl, dydw i ddim yn angenrheidiol yn y ffordd mae dŵr enghraifft yn neithiwr, oherwydd wyt ti'n gallu byw hebddo fo. Ond os wyt ti'n gweithio pob amser o'r dy bywyd a rwyt ti byth hefo amser i bod efo dy ffrindiau, does na ddim llawer o pwynt byw fel yma, oherwydd dwi ti byth yn hapus. Dwi'n meddwl os di bydda planted ddim yn cael chwarae fydd wrach fydda pwysau ysgol yn rhy galed arnyn nhw a fydd nhw'n hefo fatha y rhyddid i wneud be maen nhw eisiau neu'r fatha yr egwyl o jyst fatha ddim poeni am dim byd. Ie, dwi'n cytuno os o'n i gyda test wythnos nesaf a dwi'n adolygu yn bersonol, so ni'n methu aros 2 awr wrth ymwneud y desg a just ailadrodd yr union geiriau fy mhen. Dwi angen fatha, so ni'n gallu gwneud hanner awr o adolygu a cael 1/4 awr i mynd tu allan i gweld ffrindiau a darllen neu rhywbeth sydd ddim
yn neud eich meddwl chi dan straen. Mae angen rhyw fath o y rhyddid yna ydych chi'n. Felly be fysach chi yn deud ydy y prif beth amdan chwarae bysach chi eisiau i bawb cael gwybod? Dwi'n meddwl ella beth swn i'n dweud ydy gadewch i'r plentyn y person ifanc ddangos i chi be ydy chwarae iddyn nhw. Ch'bod jyst steddwch na hefo nhw am 10 munud a jyst gadael iddyn nhw wneud be bynnag maen nhw isio lle. A neith nhw wneud yn syth, neith nhw bigo fyny boncyff coedan a creu rhywbeth allan o'no fo, neu neith nhw os 'dyn nhw'n berson ifanc hŷn lle ella neith nhw fynd â chi allan am dro neu mynd i ddangos rhywbeth i chi yn y tŷ neu rhywbeth maen nhw wedi greu neu be bynnag lle. So ie jyst rhowch y gofod 'na iddyn nhw ddangos i chi be ydy chwarae iddyn nhw heb teimlo'n anghyffyrddus a teimlo fatha bo' chi'n gor'o' camu fewn achos dwi me'wl fel oedolion 'dan ni yn tueddu i neu' hynna, 'dan ni'n tueddu i na fel 'ma ti fod i chwarae 'fo hwn lle. So ie jyst rhowch y gofod 'na iddyn nhw. Dwi me'wl dyna swn i'n deud. Swn i'n cytuno 100%. Dwi'n me'wl bod 'na beth pwysig iawn i ddeud fan 'na, y plentyn 'di'r arbenigwr, a dwi'n me'wl bod 'na elfen digwydd bod o'n i'n eistedd o flan yr afon yn Beddgelert chydig wthnos yn ôl efo'r plant yn cael picnic, ac o'na deulu 'na yn amlwg o ddinas yn Lloegr, ag o'dd o'n rhyfadd gweld faint o anghyffyrddus oedd yr rhieni pan oedd y plentyn isio chwarae ac yn stopio'n syth bod o'n amlwg bod allan o'u cynhenid nhw, a doedden nhw'm cweit yn siŵr o be i wneud ar ochr yr afon 'na, be oedd yn ddiogel, be oedd o ddim, ac oedd o'n stopio'r plentyn ar rhag pwynt chwilio am y cyfle 'na i bod y chwarae ischi. A ma'n ddifyr gwybod, ma' plentyn yn gwybod yn gynhenid yn aml iawn be ydy ffinia', be sy'n beryglus a be sy ddim. Ac mae ffinia' nhw ella chydig bach pellach na be fyswn i'n caniatáu. A ma'r tueddiad 'na yn yr oedolyn i fynd, o stopio 'wan, lle fysan nhw'n gallu mynd i'w un gangen yn uwch, a wedyn fysan nhw'n teimlo, o na dwi'n ansicr yn fama, raid i ddod i lawr. Neu yr hyder 'na i drio rywbeth mewn ffordd chydig bach yn wahanol, lle ella 'swn i ddim yn meddwl amdano fo, lle 'sa rywun yn stopio nhw 'de. A ma'r jyst yr elfen 'na greadigol yn rywbeth mor bwysig mewn chwarae dydy, ac os da ni yn, dwi'n gwybod fi'n ddisgyn yn ôl yn i'r byd addysg, os da ni'n paratoi plant ar gyfer gwaith yn y dyfodol, ma' bod yn greadigol yn un o'r pethau tu hwnt o bwysig yn yr economi y fydd yn y blynyddoedd nesaf 'ma. Ac ma'n bwysig bod ni i adal bobl a plant fod yn greadigol, bod 'na ryddid diogel 'na iddyn nhw arbrofi i chwarae, ac ella beth bwysig ydy methu a methu heb gor'o' poeni. Ma' ferch yn fama, mae'n disgyn ar beic, a 2 eiliad nesa mae'n gwyddi dwi'n iawn, a mae'n nôl ar y beic ac yn trio eto. A ma'n ddifyr gweld wrth i ni fynd yn hŷn lle ma' 'na ella chydig bach o gwylydd yn dod i mewn does pan 'dan ni'n methu. Lle dydi plant ddim yn gweld hynna o gwbl, ma' nhw jyst yn gweld o fatha cyfle i arbrofi, ma' nhw'n trio petha gwahanol, ac os 'dyn nhw'n methu, ma' nhw'n trio eto, a mae'n rywbeth gwych i weld mewn plant bach, a ma'n bechod i weld o'n diflannu wrth nhw fynd yn hŷn mewn ffordd, lle bod ma'r gofod 'na i fod yn greadigol yn chwareus mor bwysig i ddatblygiad plentyn, ond hefyd wrth nhw fynd yn hŷn yn i'w oes chi. Ie, cytuno efo'r ddau yna chi, yr pwysigrwydd o dilyn arweiniad y plentyn wrth chwarae. Does 'na ddim un ffordd cywir o chwarae, wedyn medru dilyn y plentyn efo hynny. A hefyd jyst pwysleisio'r pwysigrwydd o chwarae i datblygiad plant, y ffordd ma' nhw'n fel udodd ni ag yna yn profi'r byd ac yn medru profi pa mor bell ma' nhw'n medru gneud petha hefyd o ran i datblygiad nhw wedyn. Yn amser i drysori dydy, dydy o ddim yn i rieni ac ysgolion sylweddoli, dydy o ddim yn amser sy'n cael ei wastraffu, mae'n amser tu hwnt i bwysig ac i roid yr amser yna fatha sy'n nhw'n roid o i unrhyw beth arall, mae'r amser yna i drysori, ac mae'r plant angen, dyn nhw angen llawer yn byd, ond maen nhw angen amser a gofod i chwarae ni. A dwi'n meddwl, yn enwedig efo rhieni, dwi'n riant weddol newydd fy hun, mae yna lefel o euogrwydd yn aml, dwi'n meddwl, mae rhaid ni entertainio'r babi ma neu'r plentyn bach ma drwy dydd lle. Achos unwaith eto pethau'r
cyfryngau cymdeithasol, mae pobl yn gweld, mae'r plentyn yma 'di bod allan trwy'r wsos, neu 'di bod yn yr ar efo chwarae fo tywod neu be bynnag 'lly. A jyst rhoid yr caniatâd 'na bron i rieni i jyst ista 'na hefo'u plant am faint bynnag hir ma' nhw isio 'lly, a 'sa'm raid chi neud dim byd bron, jyst ista 'na a fel o'n i'n deud neith nhw chwarae fo be bynnag ma' nhw isio, neith nhw ddangos i chi be ma' nhw isio neud 'lly, a jyst bod hefo nhw, rhoid yr amser arbennig yna iddyn nhw 'lly. Ma' hynna'n llawn pwysicach na rhoi'r holl gyfleoedd ffantastig 'ma, sparkly 'ma iddyn nhw 'lly. Jyst i ddweud, mae'n un o'r pethau mwyaf da ni'n bwysleisio i'r rhieni ydy, does dim rhaid treulio oria ac oria. Mae 5 munud yn mynd i fod yn anhygoel i'r plentyn na. A fel ti'n dweud, mae jyst ista na, bod efo'r plentyn yn ddigon. Does dim rhaid prynu bob math o ryw bethau neu pethau drud a ballu. Mae jyst bod yna efo'r plentyn yn ddigon. Mae'n swnio'n debyg i mi bod ni'n medru rhoi bach o ryddid i rieni falle hefyd i ymlacio felly o ran y pwysau maen nhw'n rhoi ar eu hunain, o bosib i fod yn gwneud yr holl bethau sydd yn y cyfryngau cymdeithasol, a gwneud y gorau a bob un eiliad fel mae'r gwasgedd yn awgrymu iddyn nhw i wneud. Ond hefyd o ran risgiau, a dwi'n yn awgrymu wrth gwrs bod angen i ni ganiatáu i plant cymryd gormod o risgiau, ond ella bod yna lle i ni jyst rhoi bach mwy o ryddid iddyn nhw i gymryd profiadau gwahanol, fatha dyn ni'n gweld mewn ysgolion coedwig ac yr esiample dyn ni'n gweld yn dod o Norwy a'r Ffindir, jyst i blant cael mwy o brofiadau a bod ni ddim yn brysio i fewn i'w diogelu nhw. A jyst dod yn ôl i'r pwynt cyntaf nes di am peidio llenwi bob eiliad 'lly. Dach bo' ma' diflastod yn bwysig i blant a bobl ifanc hefyd. Dach bo' nes i weld ryw, dwi'n siŵr ar ryw quote, dwi'm yn cofio be o'dd o 'wan, ond rhywbeth fatha boredom breeds creativity, neu dach ch'mo' rhywbeth fela lle, bo' nhw angan y gofod 'na i fod yn just, be dwi'n mynd i neud nesa, achos dyna pryd ella neith nhw feddwl, dyma 'na i neud lle, neu meddwl yn greadigol neu datrys ryw broblam. A efo'r ochr risgio a betha lle, dwi'n meddwl bod ni 'di cyffwrdd ar hynna yn barod, da ni'n byw mewn byd yn anffodus lle dach ch'bo' ma' angan jyst yn ôl i'r system addysg, achos yn amlwg hwnna dwi'n gyfarwydd efo lle, ond ma' nhw'n gorfod gneud asesiad risg ar gyfer bob dim, dach ch'bo' os 'di plentyn yn disgyn ac yn brifo, ma' nhw'n gorfod llenwi ryw waith papur, ac dyna 'di'r byd da ni'n byw ynddo fo yn anffodus. So diom syndod rili bod ysgolion yn enwedig mor ofalus, ond dwi'n sicr yn meddwl bo' 'na le i roi chydig bach mwy o ryddid 'na i plant a pobl ifanc 'de. Dwi'n sylwi'n efo merch fy hun, dach ch'bo', os di'n mynd i neud rhywbeth fysa ella'n gallu bod yn beryg, ma' rywun yn stopio hi 'lly, a dwi'n trio ngorau i jyst gada'l iddi neud 'de, os di'n disgyn mae'n disgyn, dach ch'bo', dwi'n meddwl bo' ni'n poeni chydig bach gormod, ac ella bo' nhw angen y rhyddid i allu datrys y problema yna i fethu a disgyn a codi nôl fyny a dysgu o hynna 'lly. Mae chwarae fel arfer 'di cysylltu efo dy plentyndod, fatha ag os ti'n fatha cael stopio chwarae neu jyst fatha gollwng ar chwarae, fydd ti yn tyfu fyny i fatha bod yn hen, ond fatha bod yn mwy actio fel person fwy hen. Mae ddim cael yr elfen yna pryd ydych chi'n plentyn a dim chwarae a jyst trwy'r amser yn neud rhywbeth sydd ddim yn cael ei classifio. Ddim yn cael ei fesur. Ddim yn cael ei fesur fel chwarae. Herwydd, ydych chi ddim yn cael yr elfen o plentyndod, hyd yn oed os ydych chi'n 40 neu rhywbeth, mae cael yr elfen yna ynddo chi yn gadael chi bod fwy fel person, dim fatha robots sydd ddim eisiau cyfathrebu neu unrhyw beth gyda unrhyw a just aros. Felly, gan fod ni wedi sôn, ella bod chwarae ddim yn rhywbeth sydd yn dod i ben efo plentyndod, tybed be 'di'ch hoff gemau chi? O, na chi gwestiwn da.
O ran bod yn oedolyn, dwi'n mwyn i beth sydd yn un gofod sydd yn ddifyr i bod ynddo fo, ydy rhywbeth ac yn ôl dringo. A bod dwi'n meddwl mewn rhywbeth fel yna, da chi'n gweld pobl ella yn arbrofi efo'u cyrff ac yn barod i fethu. Ac maen nhw'n disgyn, mae yna rhywbeth sydd ddim yna mewn, sa chi'n mynd i, dwi'n meddwl, sa chi'n mynd i gamfan neu beth hwnna, lle mae'n chdi bach mwy yr strwythyr yna. A mae'n ddifyr gweld faint o brin eich di'r gofod na i oedolion i drio rhywbeth, i fod y chwaraeus ac methu heb gorau poeni am beth chi de. So mae'n ddifyr gweld bethau felly. So mae dringo'n un o bethau dwi'n gweld yn beth eitha chwaraeus ac yn meddwl am ffyrdd gwahanol o ddatrys problem i fynd i fyny ryw wal ac yn y blaen. So mae'n rhyw bethau bach yna sydd yn ddifyr. Ond swn i'n dweud yn syth sydd yn mae o'n bleser gen i ar hyn o bryd bod o gwmpas y plant ac cael yn caniatáu o dro i mynd i mewn i'w byd nhw a gweld y byd o'u persbectif nhw. Mae o'n tu hwnt o ddifyr lle dwi'n fanna un o'n pethau dwi'n mwynhau ar hyn o bryd fydda rhiant lle jyst gweld byd o persbectif o plant os. Dwi yn ganol wneud prosiect ar y funud efo ysgolion cynradd yng Ngogledd Cymru a maen nhw'n gwneud holiadur a wedyn da ni'n rhoi just amser bach o egwyl iddyn nhw yn y canol. So dwi ar y funud yn dipyn o arbenigwr yn chwarae mae Seimon yn deud. O hwnnw'n mynd lawr yn reit da. Dwi'n meddwl fy hoff gêm i ydi Guess Who. Mae rai fi ddweud dwi'n joio hwnna. Dwi'n licio dod ei allan os dwi'n gweithio efo rhyw blant neu pobl ifanc neu rhywbeth. Ond pan o'n i'n blentyn, o'n i wrth fy modd yn rollersgatio. O'n i wrth fy modd, o'n i'n mynd i roller disco bob nos Wener. A pan o'n i'n tua 21, nath ngŵr Iwan brynu par o roller skates i fi. A maen nhw dal yn ffitio fi heddiw. A dwi wastad i fod rili isio mynd allan arnyn nhw de. Ond swn i'n teimlo mor wirion fel oedolyn, dach chi'n mynd lawr y stryd efo roller skates. Ond mae hynna bechod dydy. Dach chi'n meddwl swn i'n just mynd a dim otch beth pob arall yn feddwl achos dwi'n siŵr swn i'n rili mwynhau o lle. Ond ia, just rhywbeth diddorol i feddwl amdano fo. Dwi'n meddwl sut mae be da ni feddwl am perceptions pobl eraill yn cael gymaint o ddylanwad ar be da ni isio wneud pan da ni'n mynd yn hyn a be da ni'n fwynhau wneud lle. A mae hynny'n ddifyr dydy, so o ran o'r chor, beth ydy'r gair da, igo di'r gair mwyn siŵr, lle di plentyn ddim yn ymwybodol o hyn a di neu hyn, maen nhw just yn bod ydyn, a wedyn wrth i ni fynd yn hyn. Ac eich bod hwnna rhywbeth eich mae technoleg yn ei wneud ac yn dylanwadu mwy dyddiau yma ydy wrth i bobl ifanc ni cael ffôn sydd efo camera ac mae yna fatha rhiant dwi'n euog o dynnu lluniau plantos mae'n ei bod math o bethau. Bod na chdi bach o'r elfenna o fod yn self-awareness neu bod rhywun yn ymwybodol nhw hunan chi ac yn ella'n poeni chdi bach mwy o sut mae hyn yn edrych i rywun arall ac wrth ni mynd yn hyn mae hwnna'n ella'n mynd yn rwystyr yndan ni chi wrth ni ac yn arwain ni mewn ffordd sydd yn llai tebygol fod y chwaraeus a estyn y roller skates na allan a mynd o'r stryd chi heb boeni be mae neb yn boeni chi. Mae gen i bar hefyd ni a so ni efo gilydd. Nerfusrwydd o ran ofn disgyn sydd wedi stopio fi i fynd yn hun, so amser i ni fod yn chwaraeus dwi'n meddwl a mynd allan arnyn nhw. Dwi'n meddwl bod yna ochr positif i hynna hefyd. Dach chi'n fel maen nhw'n dweud, mae yna fran i bod bran, ella bod hynna'n rhywbeth, ella bod person ifanc yn gallu gweld, mae hwn yn hobi, chydig bach yn niche, sgynna fi lle. Dwi'n bach yn embarrassed i dach bod deud bod fi'n fwynhau o neu be bynnag. Ond ella ar-lein, so nhw'n gweld, dach bod, enghraifft i fynd yn ôl i rollerskatio, mae yna rhyw craze di bod yn ddiweddar, pobl ifanc sy'n edrych yn really cool, lot fwy cool na fi, yn rollerskatio ar Instagram a felly. So, dach bod, sa pobl ifanc allan gallu gweld rhywbeth fel a meddwl, actually, dach bod, mae yna bobl arall allan yna sy'n licio'r un pethau a fi. So, ella bod yna, fatha bob dim efo cyfryngiau cymdeithasol, dwi'n meddwl bod yna ochr cadarnhaol a ella ochr negyddol. Diolch i chi am wrando ar y gyfres Am Blant. Dyn ni'n gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau gwrando cymaint a mi ydan ni wedi mwynhau trafod.
Diolch i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am y nawdd i greu'r gyfres podlediadau am blant. Diolch Aled o gwmni y-pod am gynhyrchu'r podlediad, a diolch i'n holl gyfranwyr am gytuno i gymryd rhan. Gallwch chi danysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag dych chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am blant. Cofiwch hoffi'n bodlediad a'i rannu efo pawb sydd efo diddordeb mewn bywydau plant. A chofiwch, os ydych chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i y-pod.cymru.